Subhanallah. Keu teungku bèk beungèh teuh ureueng inong. Kadang droeneuh reuncana geunak meukawen lé teungku teuka hana jadèh, bèk sok mok. Kadang geuhaba bunoe hana jadèh, hana jodoh. Keupeue that teuboh pikeran? Kadang ngon teungku nyan kon jodoh tanyoe, bukan tulang rusuk kita kok. Hah? Hana peue-peue, kadang tanyoe jodoh ngon ureueng laén meuseu. Lagèe ureueng agam geumita péng cit keu ureueng inong geuh. Pane mungken kamoe ureueng agam jak mita péng teuh na meuh jak sôk keudroe meuh ka hana. Paleng-paleng teuh le that péng teuh na meuh tapeusôk kawan laén lom nyan na. Lôn teuingat lagèe Abiya peugah. Meusti jih meunoe bèk mamai that nyang ka trok-trok umu ka kawen, kawen laju ilèe. Nah, ada ureueng inong teuka hana jodoh ngon teungku geumeukawen ju soe-soe nyang galak. Hai jeuet cit ngon RBT ka hana plé, pring kau jak plé. Bandum na hikmah lam udép. Hana jodoh ngon teungku tameukawen ngon RBT ju ka hana plé, pring kau jak keudè. Teurimong ju apa adanya, hana peue-peue. Hana jodoh ngon awaknyan, jodoh ngon ureueng meugengkot ka hana plé, hemat péng-péng bak tabloe eungkot. Na ka?